Ka meeting ko da pynman ha pyrdi ka yong u Deputy Commissioner yong ka West Jaintia, chirup wa ka All Jaintia Commercial Vehicle Association, markam jooh le wa ka Ri-loom Jaintia Trader Association, ko da pynman ini ka sngi haitai hapoh office yong u Deputy Commissioner. Ka jingmut hi ko pynman i ya kani meeting toh wa kamon u pyrchang i yow u wai noh i ki yaw ki hat, neibhah yow i bun ki nongchong yaw kiwa yah kari ko khih mala da booh ki pyrdi ki jingeh. Bad hei jingyatoh kani na ka liang ka yong DC da pyntikna u wa la kamon kamon ya ki yaw ki hat, ya ki kari kamai toh u pyllait nadooh ka sngi Monday, ko mut kani ka next Monday ko daw wan. Bad hei jingyatoh u katæ le na ka liang yong DC da pyntikna u wa toh wa u lai da ki odd ki even number, nadooh ki dukan, nadooh ki nongchong yaw, nadooh ki kari kamai. Bad hei jingyatoh kani na ka liang yong DC da khana che u le wa toh ki bru ki wow yoh u chong dai, wow lai kamai toh du kitu donhi ki bru kiwa dep e injection tika yong COVID-19. Bad na ka liang yong i kam ka seng kiwa khih mala, hei jingyatoh nadooh kiwa yah kari, kiwa chong yaw, waroh ha yaw, da booh ka jingkyrpad ya u DC na ka bynta chi por ar por wa u DC u sñiawbha pynsur khajak. Neibhah ymtoh ko suk i u pynsñiawthooh ya ki paidbah u lai ya ki khup khak lane hei por wa tbian. Tæ nei liang yong ka association da kyrpad ki ya ki nongchong yaw, ki nongyah kari waroh kiwa em hapoh Ri-loom Jaintia, u sñiawbha u yai chah ha kini ki chi sngi ar sngi wa dien katæ yow ye biang wai ya ki yaw ki hat kam ha ki por kiwa da dep.